Boa noite. Boa noite na Cabo Verde. Boa tarde, boa noite na América. E mais um dia de luta, mais um dia de combate, mais um dia de trabalho. E estou muito cansado. Pa kenha ki konxe-m, é so bu odja na nha rostu, bu ta odja realmenti modi ki N sta kansadu. E ma N sta kontenti purki poku a poku dja nu konsigi poi sorizu na rostu di alguns pesoas. Ainda nu ka konsigi txiga na tudu algen pamodi algen é txeu. Nu ka tene staff sufisienti. Na inísiu ta parse txeu voluntáriu i tal, ma sima ta ba ta bai, pesoas ten ki volta pa trabadju, pesoas ten ses vida, pesoas ten konta pa paga. Nton nu ta tene un staff di más poku pesoas. Tininhu dja volta, Alfa dja volta, mas ami N ten ki fika li, N ten ki sta li. Inkluzivi N ka tene data pa N volta pa Mérika. N ka sabe kuandu ki N ta volta pa Mérika. N asumi un konpromisu ku povu. Kel-li é maior dizafiu di nha vida. É un grandi responsabilidadi ki N traze pa nha vida. Ma uau! N sta kontenti. É gratifikanti óra ki pesoas odja-u, fla-u obrigadu. Pesoas xinti alegria pamodi es odja-u, es xinti speransa, es ruspeta-u. Ami é ka santu, ami é ser umanu, ami é seba, né? Às vezes N ta skrebe alguns kuzas eradu, N ta posta alguns kuzas eradu, mas kel-la ka ta pô-m ser mau algen. I às vezes N ta djuda algen, kel-la ka signifika ma mi é bon algen. Ou seja, ami é un ser umanu. N ta era, N ta aserta, N ta kai, N ta labanta. Mas o más inportanti é tudu dia labanta di kama i bai djuda pesoas. Si N faze kurativu, N bai faze kurativu, má li na Son Visenti es ka ten bon ekipamentu. Es faze-m kurativu tudu mariadu, N bai nun klínika la i N ten ki bai txeka dotor sugunda-fera na Mérika. Fladu ma avion ka sa ta labanta, dja N fika prezu na Son Visenti. Ma prontu, kel-la ka prubléma. I oji N ka sa ben koba ningen, oji N ka sa ben manda ningen boka, oji N sa ben fala di koza séria. N staba li ta pensa, nhos odja kuzê ki N pensa, si mi N sta sértu ô N sta eradu. N resebe uns grupu di pesoas ki sta interesadu na djuda, aes é di Mérka, otus é di Purtugal. Total, 4 pesoa pidi-m ajuda pa traze kontentor di Mérka pa. Pa Son Visenti. N fla-s ma N ka ta pode finansia 4 kontentor na valor di 32 mil dóla. N resebe alguns krítikas, alguns opiniões. Nton, N disidi toma un disizon. Komu ami seba, ami é di povu, N disidi toma un disizon. N disidi bai Mérka. Ô ki N bai Mérka, N ta bai analiza Tudu kes kontentor ki nhos tene pa nhos manda pa Kabu Verdi. Si kes kontentor tene produtus ki realmenti ta ben djuda algen li, N ta paga pa ben Kabu Verdi. I nhos intende? Tudu kes pesoas ki tene kontentor, ki tene senas pa manda pa Son Visenti, si for produtus di kualidadi, ki mi se ba, ami N odja Ma vale a pena N ta paga, N ta finansia pa traze pa Kabu Verdi. N ka sa ta ben julga ningen, ah ma produtu di algen ma é lixu, ma é ka lixu, nau. Ami ki ta ba odja ku nha odju ki ta disidi. E txeu pesoas ta fla-m si, ah bu dadu dinheru di povu, kel-li kel-la. Nau, ami N ka dadu dinheru di povu. Povu akredita na mi pa mi N gia. Un grupu di pesoas pa nu djuda Son Visenti. I kel ki povu fla-m pa N faze, ami N sa ta faze. Ami N sta li na terenu ta faze kónpras a grosu i ta distribui pa pesoas. Kel ki povu krê pa N faze, ami N sa ta faze tudu dia. Ami N ben di Mérka dja ten kuatu dia, má djobe nha kabélu, djobe nha róstu. N ta labanta séti óra pa manhan, alvês nen toma kafé, alvês nen kume, alvês nen almusa, N ta txiga kaza li noti. Nha maior alegria é óra ki pesoas konsigi algun kuza. Es ben fla-m obrigadu, N ta fla, no, nhos agradese imigrantis di Mérka, prinsipalmenti nhos di Fogu. I pa nhos ki é di Fogu, djunta mon, sa ba Fogu tanbê. Projetu djunta mon, sa ba Fogu tanbê. N sa ba roda Son Filipi, kualker kaza, kualker família ki N atxa dentu Son Filipi, N sa djuda ki prisiza. N sa ba roda Musteru, kualker família, dos, tres família ki N atxa ta prisiza di ajuda, N sa djuda. N sa ba roda Kova Figera, si N atxa famílias ki prisiza, ki ten vergonha di pidi ajuda, N sa djuda. Pamodi projetu Djunta Mô é projetu pa djuda Kabu Verdi, é pa djuda kabuverdianus. E nton nes momentu N tene dos kontentor pa manda pa Son Visenti. N tene un kontentor di Seba, ki Seba sa faze konpras na praia, sa ta manda konpras pa Son Visenti. Material. N ta pidi pesoas pasiensia ki inda es ka resebe ki mi N sabe tudu zona ki N bai. Tudu zona ki N bai N sabe. Kes ki N ka bai dja N ka tene anotadu. Prósimu zonas ki N ta bai é Fonte Filipe. Portelinha, Salamansinha, Ribera de Vinha, Portelinha, Salamansinha, Ribera de Vinha, Ribeirinha, Fonte Felipe, Xanelecrim, Cruz João Évora, Cruz Papa, Vila Nova, tudo kes zona lá, ami N ta ba. Nho sabe mo ki N sa ta bai? Pamodi sa povu! Sa jovens, sa kriansas ta odja speransa na mi. Pur isu ki N sa ta bai. Pur isu ki nhos faze doason pa link. I mi N sta li. N ka sa bai gosi nau. Nhos pensa ma N sa ta bai? N ka sa ta bai! N tene dor, N tinha apointimentu sugunda-fera. N tene dor ki ka ta kaba, N opera, ma dja sta kuazi seku, ma ten ki tra pontu, ten ki tra pontu. N sta li ku nhos, Son Visenti. Son Visenti, N sta li ku nhos. N sta li pa nhos. Nhos diskulpa-m kes pesoas ki ainda N ka djuda. Nhos diskulpa-m kes pesoas ki inda N ka txiga na nhos. Nhos diskulpa-m. Má N ta txiga la. Nhos fika kontenti pamodi N ta txiga la. Ok? E sima N sa ta fla nhos, N sa ta prende tudu dia. N sa prende na terenu. N sta li. Oji N ka sa bota ningen piada, N ka sa papia di otus pesoas ki faze GoFundMe. N ka sa ta koba ningen. Dja txiga un momentu ki N ten ki kumesa ta iginora pesoas. Oji N blokia Samora Lopes, N blokia Geilson dos Santos, purki N sabe ma é pesoas ki ta spera pa N da un fadja pa es ben manda-m boka. N blokia-s. Gosi N sa pega N sa blokia. N ka tene tenpu diskuti ku ningen, N ka tene tenpu gera ku ningen. E nhos spera-m, nu ta txiga, ok? E lojas ka tene kolxon, barku, pamodi ki bu ta fla ma produtu sa ta falta? Produtu sa ta falta pamodi Son Visenti ka staba ta spera kel-li. Mas, enkuantu N ka atxa koltxon, N ta da nhos panela. N ta da nhos agu. Kes fogon pikinoti N kaba ku el tanbe. N ta kunpra otus kuzas, xapa, bidon, simentu. N ta leba nhos. Úniku kuza ki N ta pidi nhos é pa nhos reza pa mi, pa Deus da-m vida i saúdi i forsa di vontadi. Labanta tudu dia pa bai ajuda algen, pa bu da bu másimu ku dinheru, mas ka ten kuzas ki bu kre pa bu kunpra. Odja as pesoas ki prisiza i kuantu más bu da na un zona, ta ben otus algen di mésmu zona ki ta fla, Ami N ka dadu. Bu ta odja dentu rostu di kes pesoas ma realmenti es prisiza di ajuda, ma dja es dura ta prisiza di ajuda. I ka txigadu na es. Tevi ki móre 8 ô 9 algen. Mindelu tevi ki intxi di lama pa lenbradu kes pesoas li. Oji en dia N ben rapara ma más di 50 pur sentu di sidadi di Mindelu ta vive na linha di pobreza. Mas, enkuantu guvernu ka faze pa nos, jovens di Son Visenti sta li pa tudu joven voluntariu ki ta korda tudu dia ta ba faze pa se povu. Bo é grandi omi, bo é omi di valor. Nhos tudu ki sta trabadja voluntariu, un dia anti N bai, N tene un xeki pa nhos. N tene un prezenti pa nhos tudu. Ok? Nhos merese. I N ta pidi Deus pa da-m forsa, pa ilumina nhas kaminhus, pa da-m sabedoria, pa da-m konhisimentu, pa N tenta midjora tudu dia na foka na ajuda pesoas i tenta faze ajuda txiga tudu ladu. I kuza más tristi é ki óki óra un pesoa manda-u vídiu ô fotu ki bu analiza, bu ta bai odja, bu ta bai la se kaza, bu ta atxa se vizinhu ku situason pior. Oji N da 3 volta na mesmu zona. Oji N bai un zona ki duen, man. Ki duen. Atxa un gaju moradu tipu baxu txon. Dizumanu. E prontu. Son Visenti sa pidi sukoru. Son Visenti sa ta pidi sukoru. Son Visenti precisa di muita ajuda. Soseba ka ta konsigi. N ta da másimu tudu dia, ka ta txiga. Ka ta txiga. Staff nobu ta da másimu tudu dia, ka ta txiga. Munti voluntárius na ka sa ta txiga. E txeu, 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 txeu pesoas, txeu zona ki presiza. Ki ka txigadu na el. Nton, ken puder, kunpra pasaji, ben! Djunta ku nos. Ken puder, ben. Ami N sta li. Nha ropa, sapatu tudu suju. Ropa tudu bedju. Ta sai na rua nu ta bai. N ka sa nporta ku nha aparensia, oji é sexta-fera. N ka tra barba, N ka faze barba. Pa ke ki N sa nporta di bisti bazofu, di fika bazofu, si nha povu sa ta sufri? Pa ke ki N ten ki xinti riku si munti algen sa pobri? Pa ke ki N ten ki tenta bisti luxu, sabendu ma N ten un sidadi ki sta na mizéria? N ka bira santu, N ka bira midjór ki ningen, N kontinua mésmu algen. Si algen manda-m bóka, N ta koba-l na se mai ben kobadu. Mas, anos é umanu, mano. Anos é umanu. I N ka ta kridita ma é sô Son Visenti. N ta kridita ma ten otus partis di Kabu Verdi ki prisiza di nos. I dja N toma un disizon na nha vida ki é kapaz di N ben larga faze eventu ô N ben faze eventu na Merka sô na veron. N ben foka na ajuda pesoas, na ajuda nha país, na ajuda nha povu. Obrigadu nhos tudu ki ta da-m mural, obrigadu nhos tudu ki ta da-m karinhu, obrigadu algen di São Vicente, nhos ta pô-m xinti mo rei. Alvês N ta brinka, N ta papia algun kuza asi. Nhos ta pega, nhos ta partilha pa pesoas tenta kaba ku nha imajen. Kel minina ki N fla si, ah, dja bu tene 3 fidju, ko pari más. É brinkadera. Dja nu tinha munti brinkadera antis. É mai di Maxwell ki N brinka ku el. Oji N brinka, N fla si, oh, Kabu Verdi, ses fidju, ok. N ka devia falaba el, diskulpa si algun algen xinti inkomodadu. Ka nhos tenta ben djobe un frazi, un post, pa nhos tenta ben straga nha trabadju, nhos tenta ben straga nha kaminhada. I ainda ten pesoas ki ta spera algun fadja pa kre ben kritika. E, kel-li é kuzê? Ô minis, é kel kuza la. Stars, Facebook Stars Nhos pode da-m prezenti E! Xii! Modi! Minis da la Facebook Stars Nhos pode da-m prezenti Nton oji é si Facebook Stars Prezenti é pa mi Link Prezenti é pa povu Facebook Stars É pa mi, bo ami nhos ten ki paga-m tanbe Mi nha dedu sta Nha dedu sta tudu rabentadu. Ma N ka ta móre. Kualker kuza nu ta korta dedu. I Facebook stars. Ya. Bon, minis, nu sta na kaminhu di 176. Nu sta na kaminhu di 176. Nu sta ta txiga 176 gosi li. Pa tudu invejozu odja. Nu sta ben kumesa manda so kontentor pa Merka, pa Kabu Verdi. Seba manda un kontentor di material di praia pa Mindelu. Seba Finansia mas un kontentor di Merka oji, David Teixeira, omi mas riku di Brockton, donu di fabrika di koltxon, liga-m pa nha tilifoni, e sa ta manda serka di 500 koltxon. Deus abensoa David Teixeira! David Teixeira, kes omi mas riku di Merka, nha primu. Sa manda serka di 500 kolxon. N fla David Teixeira i i N ta paga. El fla nou, nu pode dexa. Gente di São Vicente, N ta promete nhos ma di li dos, tres mes no máximo, ma tudu algen me txuba di koltxon na Mindelo. Ma vida di nhos tudu sa ta ben midjora. Responsável disso tudo é ka Seba. Responsável disso tudo é povo cabo-verdiano ki sta solidário, ki sta unido ku nhos. E ora ki nu resolve problema di, di São Vicente, nu ta ba Santo Antão. Nu ta ba San Nicolau. Ki kes pesoas ki sta la. Mas antis disu, N kre urjenti faze konpra di serka di 50 karinhu di roda. Kenha ki pode manda mensaji gosi li, N paga gosi li 50 karinhu di roda pa Son Visenti. N meste 50 karinhu di roda novu! 50 karinhu di roda pa Son Visenti. Kenha ki ten connection ku karinhu di roda pa manda mensagem na privadu. 50 karinhu di roda pa Son Visenti. Ta paga na hora. Ka ten ble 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 no. Txiga paga. 50 karinhu di roda. Transferência gosi. Son Vicente, es anu, tudu mininus di skola primária, di klasi média baixa ki é pobri, N sa finansia bata pa tudu algen. Livru ku kadernu pa tudu nhos ki di kumunidadis pobris. Dja N sabe kal ki é kumunidadis pobris. Ka ten, ka ten bla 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 nou. Ami, invejozus, ami ma bon ki nhos. Ami N ka ta da nhos xansi di papia. Nhos se pamodi? Ami N ka sa para di faze nou. Ami N sa faze tudu dia. N sa trabadja tudu dia. Enkuantu N sa vivu, N sa faze pa Son Visenti tudu dia. Ami é más bon ki nhos. Ami é bon. GoFundMe sta tudu pagu. Lizito Macedo, pesoas ki sa ta manda mensajen ki inda N ka odja, nhos kontinua ta manda. Ta ben ten un óra ki N ta xinta, N ta panha nhos nómi tudu. N sta meste sô tene mô dretu pa N fika ta skrebe nómi di tudu algen pa N anota tudu. N ta txiga na nhos. I otu kuza, studantis, finalistas. Tudu finalistas di Liseus di Son Visenti es anu ate mes di Maiu N tene 10 mil dola pa nhos. 10 mil dola sa ta bai pa tudu alunus karensiadu ki é finalistas ki ka tene dinheru pa kunpra uniformi, ki ka tene dinheru pa propina 10 mil dola. 10 mil dóla! N kre riuni ku tudu asosiason di studantis di finalista 2026. Sa patrosina nhos finalista moku! Ok? Ok? GoFundMe di Seba ka sa para. Projetu di Seba ka sa para. Trabadju di Seba ka sa para. Tudu mes N sa ta faze algu grandi pa Son Visenti. Tudu dia N sa faze algu grandi. É so kontentoris, é ka brinkadera no. Ago N ta pidi pa imigrantis di Son Visenti akredita na mi. Ka nhos spera so pa algen di Fogu akredita na mi no. Imigrantis di Son Visenti, nhos akredita na mi. Ok? I otu kuza, Seba ta rekonhese grandi trabadju di staff promo, grandi trabadju di Pipa Somerset, grandi trabadju di Zé Luís. Zé Luís ten ma bon korason ki di meu. Zé Luís dja tra-m agu na odju di kuantidadi di pesoas ki un Zé Luís ta djuda na Kabu Verdi. Kuantidadi di pesoas ki dja N odja Zé Luís ta djuda na Kabu Verdi dja tra-m lágua na odju. El ten un kurason midjór ki di meu. E merese tudu medalhas, aplauzus, rekonhesimentu di se trabadju. Grandi Zé Luís. Nu ten Pipa Somerset. Nha grandi amigu, pa kenha ki ka sabe, N ta trabadjaba mi ku Pipa djuntu. Éra nos dos ta fora kadera. Ami N koredu ku el, el é koredu ku el. Pipa Somerset, grandi ser umanu, vida rezolvidu, riku, ka meste dinheru ningen, 100 pur sentu di transfarensia, pamodi el ten medu di boka pesoas. Ki Deus uni-nu. N ta txiga Merka, N ta faze un runion ku Pipa Somerset. N ta faze un runion ku Zé Luis. N ta fla-s kuzê ki nu pode faze pa Kabu Verdi. Nu sa uni pa Kabu Verdi. Nhos akredita na Zé Luís? Nhos akredita na Pipa? Nhos akredita na Sebá? Ok? Nu bai, nu tene 75 mil. Minis ki sa ta odja link, nhos fla-m kantu ki nos link sta. Nhos fla-m kantu ki nos link sta. Oji é sexta-fera, tudu algen pagadu na Merka. Dja N ten tersa, kuarta, kinta, sexta ta trabadja. N sa ta trabadja tudu dia. Si nhos ta atxa ma nu merese txiga 76 mil pa nu manda kontentoris i kontentoris i kontentoris pa Son Visenti. I otu kuza, si dja nu odja ma Son Visenti Problema dja sta rezolvidu. Nu ta pasa pa otu ilha. Minis, si parse un algen gósi li di Fogu ki prisiza urjenti di ajuda, nu ta djuda-l. Si prisiza di un algen urjenti gósi li di Praia, nu ta djuda-l. Si prisiza di un algen di Santu Anton urjenti, nu ta djuda-l. Nos é ka eguista, nau. Klaru ki ajuda é di Son Visenti. Si Kabu Verdi interu abrasa Son Visenti, Son Visenti tanbe é normal é abrasa un ilha, un algen, dos algen, unidu, juntus. Grandi trabalhu di Baxarti. Alén di grandi trabadju di Brashart, el é grandi ser umanu tanbê. 75, 175 y 400. Nu bai. Minis, 600 dóla pa 176. Nu bai. Tudu algen, 5, 5, 10, 10 pa txiga 176. Minis, 175, 600 dóla, sô 600 dóla. Kel-li é nha saláriu di simana, nton, prontu. Sô 600 dóla. Manhan, Correios de Cabo Verde, West e MoneyGram, ka tene dinheru pa da-m. Ka sa ta aguenta. É tantu transferênsia di dinheru di Merka pa li, ki funsionárius di Correio de Cabo Verde fla-m, manhan, sô 100 kontu ku pode toma. É ka brinkadera nau mo. Tudu dinheru sa ta ben. Tudu dinheru sa li ta gastadu. Ta djudadu pesoas. Sandra, funsionária di Correios fla manhan másimu ku pode labanta é 100 kontu. Nu ka tene más. Lokura! Nhos sa ta intende? Agora, es monti koitadu, você vai ladrão. Agora ladrão. Ladrão tem tempo de nhos satisfação na live. Ladrão ta conta nhos onde que está. Ladrão ta fazer conta com nhos. Agora, tem muito alguém que ta fica ta pedir conta. Amiga tem que dar nhos conta, me conta não tá dá. Pa nhos fãs ali na live ali. Foi presidente do que as casa para todos. Casa para todos é FH que ta faze. N ta ben tenta um encontro ku FH pa N tenta sabe kuzê ki sa pasa. E FH, ka nhos ten medu mi não. E FH, N kre konversa ku nhos pa N sabe situason di Casa para Todos. Si nhos ka sa ta pode tirmina obra di Casa para Todos, N ta pidi ajuda, N ta tirmina obra di Casa para Todos. Si FH ka sa ta pode paga ou tirmina obra di Casa para Todos, povu ta paga ta tirmina obra. Nu kre Casa para Todos abertu pa sirvi pesoas. Agora! N ka pode grita txeu pamodi tudu bes ki N grita dedu ta ben. Ok? Ok? Invejosos. Hoje N ka sa fala di nhos. Invejosos. Hoje N ka sa bota nhos piada. Invejoso. Pamodi anhos é ka nha foku. Invejoso. Anhos é fraku. Ami N ten más audiênsia ki nhos. Ami é más bon ki nhos na live. Ami é más bon ki nhos na GoFundMe. Ami é más bon ki nhos na eventu. Ami é más bon ki nhos na terenu. Ok? Nhos fika la na internet la ta bla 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 bla. Mindelo dja kumesa panha rostu Mindelo dja kumesa fika bunitu. Ok? N ta N ta fla nhos ma N ten ki ben diskansa pamodi ami é ser umanu. N ta aproveta pa mostra nhos vista di hotel ki N sta, pa nhos odja vista des sidadi maravilhosa. Kel é pesoas na restauranti, kel é hotel Oril, N ta spera ma es ta da-m diskontu. Nhos oia Baía di Mindelo. Pesoas dja kumesa ta sai, dja kumesa ta sirkula. Sidadi dja kumesa fika linpu, água ta l. Nhos odja li. É kel-li ki é Mindelo. Oji é sexta-fera. N podia staba la sin ta kume, ta da pa bon, ta da pa riku, ta da pa bazofu. Nau. N sta li na live. Oji é sexta-fera. N podia staba na kualker restauranti, bar. Ku dinheru ta da show. No, sta dentu nha kuartu. Ten trabadju manhan sedu. N ten trabadju manhan sedu. N ten kompromisu ku povu manhan sedu. Ok? Ok? Dipôs di kel live li, invejosus ta fika tontu. Es ka sabe kuzê ki es ta papia di mi. Dipôs di kel live li, dja N kala-s bóka otu bês. Dipôs di kel live li, invejozu ta fla si, Pora, môs la é bon dimás! Rapaz, dipôs di kel live li, invejozu ta fla si, Pora, môs la é bon dimás, mô! Invejozu, inda nada nhos ka odja nau, mô! Invejoso. E nhos ba odja live. Nhos ba prende mo ki ta fazedu live. Ok? E obrigado tudo alguém que dá TikTok Stars. Obrigado tudo alguém que está ta da presente. E meninas, N kre odja 176 mil. Meninas, nhos ta konsigi pon el na 176 mil? Minis. Nhos ta konsigi pon na 176 mil? So pa invejosos fika dodu. Ah minis. 10 dólar, 10 dólar, 10 dólar, 5, 5, 5, 5. Nhos ta konsigi pon na 176 mil? 176. Un algen pa djobe kantu ki sta la. 176 mil N ta desliga live. 176. Tudu algen ki sta li faze doason di 5 dóla ku 10 dóla. 5, 5, 10, 10. Fonte Inês. Inda N ka bai. Oh, ten Fonte Inês, ten Fonte Filipe. Boa, ben lenbradu. Kantu ki sta? Minis, kantu ki sta? Kantu ki sta? Inda ka txiga 76? Minis, inda ka txiga 76, minis. Ah? Ah, minis. Minis, nhos responde-m. Ainda ka txiga 176? Minis, nhos responde-m, minis. Si nha GoFundMe, nhos klika na link. Nhos sai di Facebook. Bora, 175 e 407, mo. Bora, ninguém ka sa ta da. Ninguém ka sa ta da mas. Minis, ami nton, dja, dja nhos akredita ma mi é ladron nton. Ninguém ka sa ta da mas nada. Si ninguém ka sa ta da nton, sa bendeta nton. Obrigado nhos tudo pa audiência, pa comentários, pa pa tudo. Ok? Obrigado pa kel ki nhos daba antes. Sa ben descansa pamodi ami é ka di ferro. Ok? Nhos fika fixi. Ami é dodu na nhos. Ok? Ai.